Anu para ratu ning luih. Marang sira Prabu Erlangga. Ira Sang Prabu Erlangga. Duk nguni dangu. Minang anak sira Diah Waling Naga ngaran Diah Naga. Nanging para patih pada sama natan sedina demi sira sang raja. Ira maring saksi maring Patih Madri ketekaning masang gading kahini raja natan sedina kawan sira sang prabu. Mapan sira Diah Walu ngalih anak. Diah Walu natén dirah. Wang ngelarakan ikanang darma. Wadah kanes kenang darma. Omar mitanian. Karo patih bau dana-dana mantri ketekaning petak jana sedaya natan sedina. Mangké mara wonten ikanang jagat dirah-dirah. Sira Diah Walu natén dirah ngrenga saja restu. Brahmandia, Brahmandia, sira Diah Walu. Wapan Diah Walu natén dirah ngrenga saja sira. Brahmandia, Brahmandia, sira Diah Walu natén. Adi geni katiba dening iya. Wong apa-apa. Wong apa-apa Brahmandia sira Diah Walu. Umar mitannya Diah Walu ning nata. Mangatah sesian tes. Lendu-lendu guyang wakian sira. Muah ini sira walan. Watekaning nirani. Mengandal-andal marwan di kanang jagat. Ini nuju kemarwan di kanang seter kanang. Ida panguberakan di sira Sang Hyang Durga Merah. Sampun kawih panugrahan di sira Sang Hyang Durga Merah. Mangké sesian-sesian to para samun. Ngerug-ngerug di kanang jagat tadi. Mawastu kerupuk, mawastu kerupuk. Mangkana, mangkana, maka kunang daging tatwa jatuh. Yéning karikanang saku manani. Mapan manusan ta angawé kanang ayu. Mapan manusan ta manggihan buat. Wah, itu saya kebenar. Ujur ke sira sakyang. Ayo kita pamanggih ngerti sapa benar. Mapan manusan ta anulatkan. Mapan manusan ta gawekan. Maring laksina. Esok. Batara Brahma asung winugraha lawan. Ayo, pepanjing marwakan. Ini manusan ta pangawehan. Ini manusan ta. Ayo, ayo.